hace un siglo, la zarzuela vivió sus particulares y locos años 20 al contacto con otros estilos populares de la época que le obligaron, una vez más, a reinventarse. Antes de que Doña Francisquita, La Rosa del Azafrán o Luisa Fernanda ayudaran a su reflorecimiento, se hablaba abiertamente de la crisis del género, una crisis que obedecía no solo a la natural evolución de los gustos, sino a los desequilibrios sociales y a un entramado teatral con costes cada vez más elevados y productores que lo fiaban todo a los resultados de la taquilla. En 1929, durante el aciago año del crack bursátil, Jacinto Guerrero ultimaba el primer borrador de una partitura que no solo contribuiría a evitar el descalabro del teatro lírico español, sino que mantendría a buen recaudo su cotización artística. La fórmula pasaba por aspirar a lo más alto, nada menos que a la universalización del género, sirviéndose en este caso de lo más cercano. Un sentimiento de nostalgia respecto a las costumbres y el estilo de vida de la España rural que había empezado a calar entre el gran público. El primer cuadro de La Rosa del Azafrán transcurre en el patio de una casa solariega de labriegos acomodados. Criados, gañanes y pastores celebran la fiesta onomástica del amo. Comen melones, sandías, mantecados de la tierra y pan. Beben zurra, un tipo de vino blanco mezclado con agua y limón, y bailan seguidillas manchegas. Entonces aparece la criada Catalina entonando su famoso «Aunque soy de la Mancha, no mancho a nadie». El mismo texto, recordarán, que ya había empleado Barbieri en las seguidillas zapateadas de pan y toros, aunque por supuesto con diferente motivo melódico. Tras el éxito de Los Gavilanes en 1923, cuya acción se desarrolla en un pueblo de la Provenza, y el estreno 3 años más tarde de El huésped del sevillano, ya de innegable aliento rural, si bien ambientada en el Toledo capitalino del Siglo de Oro, La Rosa del Azafrán supuso la definitiva consagración del maestro Guerrero como autor de culto de eso que en algún momento se llegaría a llamar de manera un tanto despectiva zarzuela de alpargata, y que serviría de recipiente a aquella rica y, digamos, desatendida diversidad de tradiciones que había empezado a vaciarse con el paulatino éxodo a las ciudades. Cuando siembro voy cantando porque pienso que ha de cantar. Con el trigo voy sembrando mis amores al azar. No hay empresa más gallarda que el afán del sembrador. Por sembrar en tierra buena soy a gusto labrador. Pisa, pisa, marcas raya pura, raya al firmamento mi montera, porque al sembrador se le figura es el creador de la manera. Y el gran arrojo con tanto brillo que me parece que el mundo es mío. Sembrador, que has puesto en la mesana tu amor, la espina de mañana será tu recompensa mejor. Dale al viento el trigo y el acento de tu primer lamento de
No podemos olvidar la historia personal de Jacinto Guerrero, que tiene mucho que ver con la de tantos buenos músicos españoles de extracción popular a través de conexiones paternas con la música y de su iniciación en la música en un medio rural. De hecho, la propia gestación de La Rosa del Azafrán comenzó como un viaje a los orígenes del compositor, cuya infancia había transcurrido en la localidad manchega de Ajofrín y más tarde en Toledo, donde, por cierto, sirvió como seise del coro de la catedral. Su himno a Toledo, escrito para banda, le valió una beca para estudiar en el Conservatorio de Madrid, a donde llegó siendo muy joven, con apenas 21 años, para protagonizar a partir de entonces una carrera verdaderamente fulgurante. Al éxito temprano de La Pelusa en la Latina le siguieron muchos otros, como La Hora del Reparto, con libreto de Pedro Muñoz Seca, La Alsaciana y Los Gavilanes, por citar unos ejemplos. En 1929, nada más terminar el himno de los Carabineros y la banda sonora de La Canción del Día, título de la primera película totalmente hablada en español, el ya afamado músico de 34 años sintió la inesperada llamada de la tierra. Lejanas melodías de la patria chica de La Mancha reclamaban de pronto su atención. Guerrero compartió con sus libretistas de confianza en aquel momento, Federico Romero y Guillermo Fernández Shaw, su intención de componer una zarzuela de esencias rurales ambientada en los paisajes de su niñez. La propuesta fue recibida con entusiasmo, especialmente por Romero, natural de Oviedo, pero que había pasado largas temporadas en La Solana y que incluso había redactado un texto, digamos, ingenuamente precoz, La Yunta Vieja se titulaba, que daba buena cuenta de su fascinación por la tierra de sus antepasados. Guerrero, Romero y Fernández Shaw decidieron no escribir una sola nota o palabra hasta haberse montado en el coche que los llevaría por la Mancha Baja, acompañados por dos periodistas amigos, el crítico musical Julio Gómez, al volante, y José Cegrí, el fotógrafo de ABC, donde saldría publicada la crónica unos días después. El guión de esta suerte de road movie rural realmente no tiene desperdicio. Desde Madrid, los cinco en realidad, ponen rumbo a Ciudad Real a través de tierras toledanas. Primero paran a comer huevos y jamón en Aranjuez, dejan atrás Ocaña, las casas trogloditas de La Guardia, la plaza castellana de Tembleque que sirvió de inspiración a Zuloaga, la famosa venta de Porto Lápice. Y ya en La Solana irrumpen en una bodega donde se bailan jotas, seguidillas manchegas, serreñas y todo un surtido de coplas, mientras Guerrero va tomando nota de los estribillos y de las animadas conversaciones de las azafraneras de la mesa de al lado. Más tarde, en el casino, los anfitriones convencen a Guerrero para improvisar algunas melodías al piano,
Como era habitual en él, la proverbial simpatía del compositor se salda con una treintena de temas populares, algunos incluso cantados por él mismo, y el improvisado espectáculo culmina con un dúo de violín acompañado por un lugareño al teclado que adquiere realmente las proporciones de un gran concierto. Suena una romanza del Huésped del Sevillano, el preludio de Marusha y también las granadinas de Migrantes del solanero Tomás Barrero. Al día siguiente, Guerrero, Romero y Fernández Shaw recorren, ya con las libretas a rebosar de ideas, el Alto Guadiana hasta Argamasilla. Cruzan después los arrabales de Tomelloso y desembocan en el Toboso, atrapados ya por la magia entre derroteros literarios del caballero de la triste figura, cuyos contornos quieren distinguir a lo lejos junto a los molinos. A estas alturas del viaje no hace falta mencionar el lugar exacto de La Mancha que tan deliberada y solemnemente Cervantes se empeñó en omitir. El Quijote está por todas partes y se manifiesta de principio a fin en el libreto de La Rosa del Azafrán, en el temerario afán con que el destino urde los encuentros y desencuentros de sus 7 personajes principales, por supuesto, en las románticas aventuras de la pareja protagonista, en la exaltación de las virtudes de la tierra, incluso en las gigantes aspas que, bajo la luz del atardecer, se tiñen de tonos violáceos. Sin embargo, a pesar de las muchas referencias a los delirios de grandeza y a las añoranzas de un pasado glorioso de las que, sin perder nunca el sentido del humor, hace gala el hidalgo cervantino, los verdaderos antecedentes argumentales de La Rosa del Azafrán remiten a la trama del Perro del Hortelano a través del amor imposible entre Juan Pedro, un mísero labrador, y Sagrario, el ama de la finca donde éste trabaja. No es ningún secreto que el conflicto narrado por Lope de Vega a propósito del amor y el decoro resuelto a través de la pasión y los celos sirvió de inspiración a Federico Romero y Guillermo Fernández Shaw, cuyas incursiones en la literatura del Siglo de Oro, por cierto, eran de sobra conocidas y hasta celebradas, como quedó patente en los libretos de Doña Francisquita y La Villana. En La Rosa del Azafrán, de nuevo a partir de un texto de Lope de Vega, los autores persiguen un ideal de, digamos, emotiva sencillez más proclive al sentimentalismo que a las intrigas típicas de la comedia palatina. Para adaptar las escenas de costumbres del original lopesco a los gustos contemporáneos, los autores trasladan la acción del castillo napolitano a los campos manchegos. La mudanza exige, por supuesto, ciertos ajustes de los personajes. La rica labradora, antes condesa, se enamora aquí de un jornalero, entonces secretario, prometido a la criada. Marcela es ahora Catalina, pero digamos que con peores modales, mientras el anciano loco, Ludovico I, don generoso después, aporta alcurnia al galán para que pueda producirse el casamiento. Más que el telón de fondo en el que transcurren los acontecimientos, La Mancha terminará asumiendo un papel protagonista como espejo y reflejo de arquetipos culturales, mezcla de picardía e idealismo, de orgullo y generosidad, heredados de las comedias sentimentales y de enredos del siglo anterior, pero al rescate de una feminidad doliente y arrinconada, lo que Lorca llamó drama en los pueblos de España, y que encuentra en las figuras de Sagrario y Catalina sus más fieles aliadas. El hecho de que sean dos mujeres, precisamente, y de distinto nivel, las que tomen la iniciativa para compensar las desigualdades sociales, no solo devuelve esta zarzuela a nuestro presente, sino que la proyecta con fuerza hacia el futuro. Sobre esos mimbres dramatúrgicos, Guerrero levanta un verdadero andamiaje orquestal que combina romanzas del mejor lirismo con melodías de corte costumbrista y se abre paso a través de un sinfín de motivos folclóricos, con guitarras, castañuelas, bandurrias,
además de aportar armonías cautivadoras y algunas páginas serias, lo que confiere a la partitura un carácter ambivalente bajo la influencia de músicas populares y también cultas. Como venía siendo habitual en el compositor ajofrinero, la gran factura instrumental y vocal de la partitura no tiene otro objetivo que el de recaudar la mayor cantidad de emociones del público. Y para ello no duda en exhumar, digamos, las huellas apagadas que conducen a un origen y a un pasado comunes. Esta tendencia al digamos, arte de proximidad no era nada nuevo en Guerrero. Según la periodista Josefina Carabias, autora de la biografía El maestro Guerrero fue así, la música popular que oía cantar de pequeño a los mozos y mozas de los pueblos ya le encantaba. Y dice, siempre que podía, hacían que se la repitieran para que se pudiera escribirla en un trozo de papel y estudiarla más adelante, sacando de ellas infinitas sugestiones. Todos aquellos apuntes, abuela pluma, se conservan todavía, por cierto, en los archivos de la Fundación Jacinto e Inocencio Guerrero y también en el Instituto Complutense de Ciencias Musicales. Los 17 números de La Rosa del Azafrán cautivaron al público el día de su estreno, el 14 de marzo de 1930, en el Teatro Calderón de Madrid, que congregó, por cierto, a grandes figuras de la lírica. Los integrantes del reparto, encabezados por Felisa Herrero, Emilio Sagibarba, Valentín Gonzalo, María Téllez, Ramona Galindo, Eladio Cuevas, lucieron vestidos de época sobre un escenario que imitaba, a partir de fotografías que se habían tomado previamente, el patio y el molino de la casa familiar de Romero en La Solana, como habíamos dicho ya. Abajo, en las profundidades del foso, Jacinto Guerrero, batuta en mano, se encargó de dirigir con acierto y muy buen oficio a los músicos de la orquesta en la que sería una velada inolvidable e histórica. Hubo unanimidad entre los críticos, que no escatimaron precisamente a la hora de estampar elogios en sus rotativas, y poco después La Rosa del Azafrán se estrenó en Barcelona como parte de una gira por teatros de toda España, donde llegaría a agotar las entradas en el transcurso de 600 funciones y hasta llegó a interpretarse en las orquestillas de los transatlánticos. El 25 de abril de 1930, para celebrar los 50 telones, de la que para muchos sigue siendo la obra cumbre de Guerrero, se organizó una fiesta manchega en el Teatro Calderón, a la que acudió el mismísimo alcalde de La Solana, al frente de una comisión y acompañado además de un grupo de mozas ataviadas con trajes regionales y portando un arsenal de productos manchegos para promocionar en el entreacto. Por supuesto, azafrán, vino, queso, aceite, harinas y hasta cominos. Esta mañana muy tempranito salí del pueblo con el látigo y como entonces la aurora venía yo la recibía cantando como un pajarico. Esta mañana muy tempranito por los carriles de los rastrojos soy la hormiguita de los despojos. Y como tiene muy buenos ojos que espina verdes en los manojos. Ay, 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 qué trabajos nos manda el Señor. Levantarse y volverse a agachar, como el día no hay sin sol. Ay, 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 en memoria de mi segador, no arrebates los campos de gris, y detrás de los hombres voy yo. Desde entonces, La Rosa del Azafrán se ha seguido representando sin perder un ápice de su vigencia y llega ahora a nuestros días en una cuidada edición crítica en la que los musicólogos Miguel Roa y Manuel García Franco corrigieron algunos defectos de lo que se llamó la economía de guerra, a la que con frecuencia se veían sometidos los compositores de la época cuando recibían algún encargo. A partir de la partitura original, nunca publicada por cierto, y con dedicatoria a Juan Ignacio Luca de Tena, y también la siempre problemática edición de canto y piano, los expertos propusieron una muy acertada orquestación más acorde a las exigencias instrumentales actuales y a la acústica de los teatros modernos.
Flor otoñal que nace al salir el sol y muere al caer la tarde, el azafrán guerreriano ha perdurado casi un siglo sin perder ni una sola de sus propiedades. En estos casi 94 años desde su estreno, la zarzuela ha conquistado al público en escenarios de todo el mundo. Unas veces de la mano de la fundación que lleva su nombre, en lugares tan dispares como Shanghái en China o Posadas en Argentina, y otras impulsada por el caprichoso viento hasta Filipinas. Sin olvidar que cada año, desde 1984, y con la única excepción de la pandemia, La Rosa del Azafrán se sigue representando de la mano de sus lugareños en la Semana de la Zarzuela de la Solana, que por cierto ya ha sido declarada Fiesta de Interés Turístico Nacional. Heredero de Barbieri, Chapí, Bretón, Jiménez y Fernández Caballero, entre otros grandes exponentes del teatro lírico del siglo XIX, la figura de Jacinto Guerrero emerge de entre las confusas tinieblas de la Renovación para protagonizar, con permiso de sus coetáneos como Vives, Alonso, Sorozábal y Moreno Torroba, la última gran edad dorada de la zarzuela. Al acecho de nuevas fórmulas, en algunos casos más desinhibidas e incluso transgresoras, Guerrero se abrió paso entre una gran variedad de géneros, de la zarzuela grande al juguete cómico y del sainete lírico a la revista moderna. Su prematura muerte a los 56 años congregó multitudes en la Gran Vía y se dice que más de 700.000 madrileños desfilaron por la capilla ardiente instalada en el Teatro Coliseum que él mismo, en una de sus múltiples facetas como empresario y gestor cultural, había mandado levantar. Tras su entierro en 1951, ningún otro compositor español ha merecido una despedida de tales proporciones, todo lo cual requeriría de las preceptivas aclaraciones si no fuera porque, parafraseando a Juan Pedro en la canción del Sembrador, lo que es fácil de sentir no siempre se puede explicar. Lo que usted me pide es muy fácil de sentir, es difícil de explicar. Pero que sentirlo es esto mismo que aprender nuevos modos de cantar. Mejor lo explicará lo que yo sabría. Oírlo de los labios quisiera todavía. Reír se quiere dar, el rústico gañán. ¿Quién sabe si al oírte mis ojos llorarán? Esta mañana muy tempranico salí del pueblo con el látigo y como entonces la aurora venía yo la recibía